yn siŵr os dwi'n deall hwnna. Wel na, sa'n deall yn iawn, chwaith, ond... Ond mae'n rili anodd dyfynu fy syniad pan mae rhywun sy'n rhaid mewn stafell a dweud, this is it. Be dyn ni'n meddwl am hynny? Dyn ni'n meddwl am eitem. Hwna'n gyfres. Dim gyfres. Cyfres o 5 pennod 4 munud. Chos dwi'n mwyn gwybod os dyn nhw'n fatha chwilio am fwy o fatha kind of fatha... Narrative. Ie. Sbys chi'n gallu dramatisio beth am efo'r filod a rhaid fatha cymeriad, fatha het nhw dyn nhw. So fi sy'n digwydd fel hwnna. So ti eisiau fatha animatio Morfil? Wel, dwi'n gwybod. Nes i wneud cartoon bach o Morfil, unwaith. Mewn het. Seriously? No way. Oedd best friend fe, oedd yn eryr. There we go. Mae hwnna'n... Ti'n gyda Morfil efo het. Ie, fel un o'r hats na gyda fel yr helicopter thing bach ar y top, ti'n fe? O, ie. Bydd yna fo? Ie, sa'n cofio. Be am... Pa nhw'n gwneud fatha beth mwy fatha ffilmic, fatha... Fatha rhyw western neu beth. The Cowboys. Ie. Cos ti'n gyfyn i sôn o blaen, sa'ch chi fatha am wneud fatha western, ond bod chdi'n mynd boddran trio setio fo yn 1890 neu beth bynnag. Ie. Bod chdi'n bobl ar ôl dreifio mewn fatha Sidge and Saxos, ond efo het cowboys. Ie, mae'n gwybod ni. A ti'n gorau gael y shot na fatha y car yn dreifio mewn i shot o le. A wedyn mae'n just yn windio'r ffenast lawr o le. Ie. Efo fatha cocktail stick. A wedyn ti'n gweld fatha... Sa'ch chi'n gallu gwneud o'n topic carmal. Fatha rage fel la. A wedyn sy'n fatha... Rwy'n just dod dros y rage fel la. A wedyn dwi'n meddwl mae'n just fatha... 5 saxo yn dreifio ar ôl o'n lle ceffyla. Sy'n mynd boi mynd i awtrynu o 5 saxo? Dydy o ddim yn... Mae fe mewn saxo fyd? Ne. O, iawn, ie. O ie, oce, dim cerdded, just saxos. Da ni'n mynd i gorau siarad efo Sitch yn mynd. Ie, ie.